Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote, can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Alright, guys, well, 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 well. Welcome to Kid Alive in Jamaica. You know your thing go. Hope you're having a wonderful day anywhere you're watching from. Guys, mi nah lie, last night was a piece of drama. You know, 'cause I take some of the members dem, you know, to go and play football. Hello, cousin Jim. Hello, my cousins. To play football, and trust me, these guys haven't played football in years. I'm like, a pure man paying up, the whole dem paying up. Scotty Grand Pete paying up, old chef pull up, Rasta Jackson ankle, boom, boom back gone. Yo, cousin Dream, cousin Dream. What happen, cousin Dream? No. What you doing over there, cousin Dream? Come here, cousin Dream. Come here, cousin Dream. High five. What you doing over there? Mi a play. You a play? What you playing? You a pint. Tell me now. That? You a play buckle? Or you a cook? Cook. You a cook. You a cook? Alright, high five. Aye. Yes, guys, as I was saying, boy, mi a tell you seh, it is the guys dem, dem mind tell dem seh dem can do it, but dem couldn't do it. Trust me. Wow, chef pull him hamstring, boom tear a muscle, 30 grand seh him knee gone, Jackson seh the whole a him foot all a pain. Yo, everybody a bawl for something, you see me? 'Cause I've been telling dem seh we a go play against some youths, you know? And mi a tell dem man, dem seh, listen. Dem seh, yeah man, King, dem can play already. Mi seh, guys, remember, your mind seh you can play, but the body cannot do it. So please don't do it. Dem like, no, Genius, you know this and know that. And you know when you try to convince this man, seh, listen, stop make the ego get the best of you. But dem nuh want hear. But now, you want see man paying up. You see me? 'Cause I'm always playing. You know, so guys, I've ended up by Cranberry now. But mi a wonder if anybody fit to roll with me to Cranberry. You know? So mi want know who and who fit. Oh, chef there. Oh, go on, man. Jackson. Yeah. How you feeling? I mean, I tell you seh, you put your soul, you can't say swell up in the ankle, swell up. I ring it last night, you know. Yeah, long time. A years mi nuh play football, you know, years, no? Yeah. Tell you, I see dem can't take on dem round that, dem round that hype and talk about dem and give you six, dem old man a six. Eh? Dem can't hold you. Dem can't hold you. What a flying fish dem. Flying fish dem, yeah, you know. Yeah, these are the flying fish. Yeah. Look at the fin. A real wings that, you know. Yeah, dem a the puffer relative, you know. You can see it, man. Yeah, you see the, dem used to defend demself, you know. Yeah. War bus, you know. Dem one when dem a swim, dem jump out of the water, so yeah, come like frog. Fly. Yeah, dem a fly like plane. JetBlue. Yeah. Right now, pon the zinc him a go. JetBlue pon the zinc. On the zinc. And 30 grand, what a go on with you? I tell you, you know. Greatest thing, greatest thing, we can walk pon it, but pain weh mi a feel right now. Yeah. Normal. Jah Jah. Very true. Mi a be all burn it up. How would you want that, a cloth? Yeah, my old underpants mi use. And cut it up and wrap it round it. Yeah, Puma walk off. Puma walk off. Yeah. But listen, you can't seh mi never warn you know and tell you know what's gonna happen. Yeah, the only man now. And but Gio, the man dem mind tell dem seh yes, dem can do it. I'm seh, brother, don't make no mind tell dem that. Yeah. The body not. Oh, oh. Eh? Yes. Remember seh mi a play ball, see mi. We nah play no ball. We nah play no ball. Yeah, yeah, yeah. Remember seh mi a play a league and all. Yeah, man, you still a play look ball and, you know, we nah play. Mi and the same youth dem play league, you know. Oh, play again, yeah. Yeah, Gino, if ever this time we could so murder. Yeah. But wait deh, but mi a got cranberry can't cross the river. Yeah, mi can cross here, man. Yes. Can cross here, man. Yeah, yeah. Yuh can't mark, man. I look one, yuh can't mark it, man. Yeah. Yuh see what G a go, oh, weh yuh seh di fish dem a, oh, a which snake dat? Oh, dem call da one a piper. Look how snack inna di evening, yeah? Dem ting a our snack, yuh know. Yes, sir. Fly dem a fly right now at di fire. With di okra slime. Yeah. Yeah. G, yuh want di man dem and dem don't want to listen. Boom a ball. All a Boom toe swell up big. Yeah. Oh, I see di man big, man big. So mi see 30 a come out this morning. Poopy, mi a go look fi yuh, yuh know. Yuh go look fi Poopy fi work pon yuh foot. But yuh like yuh gonna work. Right. So, tell dem, yuh know. Wicked. Mi show up, Boom. Yuh know anything, yuh know. Yuh know. Aye, boy, imagine a gold 30 grand in there, yuh know. Yeah. Ah. No, but when mi come back to mi, 'cause when di man dem gone and di man dem a attack and mi alone deh deh. I fi come tackle di man dem, brother. At di part weh yuh run out, weh yuh should never run out like that. Don't run out. No, I fi come, yuh know. No. I fi come. Listen, can't reach di man seh, "Yo, mi can't reach it. I can't reach it." Maybe if yuh younger, yuh coulda. Yeah, yeah. And I run out, yuh know. Yeah. Yeah, man, I play my shoe. Don't run out. Drop back, stay back, and man, go. Flying fish, that. Flying fish. Alright. Yeah, flying. And wait there, man. Boom, wah gwaan? See yuh walk and a limp. Watch yuh walk. Watch yuh walk with walk. Big stone, watch yuh walk a work, man. Go down weh Sunday and come up. Whoa, yuh know. Yeah. I try what, yuh know? Your belly can feel the muscles a move, yuh know? Hamstring. Yeah, man. Pull mi hamstring, man. Try, yuh know? Get it back together, close up. Yeah. Too much chicken back and rice, man. Yeah, man. Whole of mi ligament gone out of mi knee. Put there, yuh know? Yo, wash up for 3 minutes and pull up. A 3 the chicken, yuh know. A 3 minutes. Go 3 minutes, yuh know. If it go 5 minutes, I know. Yeah, 3 minutes, wash up, go and pull up. Oh, wash up, get di first three goal dem and carry score. Oh, who seh come up on di wrong? Oh, wash up come up on di wrong foot. Eh? Who seh ball come up on di wrong foot? Yo, but nah, nah, that's a drama. And now, fi see what happen now, di after. And I was telling all these guys, seh, "Yo, listen, don't take this thing lightly." Yuh see mi? Yes, di play ball, what, 20 year now, yuh know. Di mind seh unu can do it, but di body won't. 20 year we nuh play ball. Yeah. And I know not talk that, but when time we a talk before, yuh never talk like that. Now yuh a talk when yuh seize up, a train up play ball, but before, oh, yeah, yeah, yeah. I like Boom. Yuh never talk so. But mi know seh dat happen. Mi seh, alright then. Control di ball game, yuh know dem things. You know what I'm saying, yuh know? So we know di ball game, dem can't go round, dem can't be there. That's why we do seh, yeah. You see di running? Okay, we know it, yuh know. Yeah. We know it, yuh know. But guess what? We just get slow. We nuh fast again like when time we was younger. Alright, yeah. Yeah. Yuh know, so through dem young, dem a move fast and swift. Yeah, yeah, go on. That's how it goes, man. Yo, man, a shot go for cranberry, yuh know. So who fit? Who fit? Mi nuh fit, yuh know, di roll it is. I don't put that thing. Who fit? Roll same way, man. Forward, man. Who fit? That's your walk. Yo, the whole Dream Team mash up, no star. Guys, mi tell yuh seh, yo, mi want di man dem, but, oh, dem mek dem mind and tell dem seh yes, dem can do it same way. Mi seh, alright, then come go now, mi give unu a run out, yuh know. And mek sure mek dem go play first. Yo, yeah, last night, Worship get one a di sweetest drop. And at di wall, Worship a go inna slow motion. Worship just couldn't stop. Dem a try stop, guys, and cyaan stop. Di man is a brick. Hey. Yes, sir. But it was a good fun last night. Good joy, yuh know. Alright, guys, so we literally just mek a stop off in Papine at di hardware, where I'm gonna get 2 gallon of paint, white paint, for di ceiling for Cranberry and di family. 'Cause Prefect di one who do di ceiling white. Yeah, so I'm gonna get di paint from now, whenever we're gonna resume working next. So dat mean on di day when we're coming up here, we don't have to stop again, yuh know, to get paint, just in case. As yuh can see, it's been pure rain, it's been raining up here. Same way a lot. Yuh know. Jamaica been getting pure rain. I see an angel. Alright, guys, so paying for the paint. Too white. Chris, go put dem up back pon di truck, yeah. Alright, so that's 2 gallon of low sheen white for the ceilings in the kitchen, the bedroom, and the two bedrooms, and the bathroom. Yeah, so the two bedroom and the bathroom and the kitchen, 2 gallon of white, you know, for the ceiling. That will literally do it, you know, so let's see if we need more, then we have to come get more, because, you know, those ceiling is a bit thirsty, you know, very thirsty. a bucket this side. Ah, inna di bucket. Yeah, man, and thanks, thanks. Yeah, man, respect. Father God bless you and your family. Take care. Yeah, man. You have a good night, yeah. Ah, you too. Respect everybody, guys. Yeah. Yeah. Alright guys, so yuh know di ting is, rain was falling a lot up here, as you can see. Up deh, man. Some red up deh. Yeah. Guys, you see it's raining and it looks like the river come down. But mi know seh dem man yah cyaan cross it. 30 grand wid fi him knee cyaan cross it. Boom weh walk up deh so a limb wid him toe cyaan cross it. And Jackson, exactly, mi a tell yuh, cyaan cross it. Yeah, yeah. Look how foot, look how foot, see swell deh, see? Swell, look pon dat one deh, see swell up. Well, a bring some wounded soldier come a battlefield. Dem man yah cyaan cross it. And go who alone never injure can understand it. The river come down, down, down. One thing we a beg for. All the keepers nuh twist and from my foot right now, so hot it up. Can smell the dirt. Yuh know the water dirty. It's a drop hard round there, man. Oh, wow. That one yah look big. Serious, man. One a big man. We have to go up there to have a look. We up so. We go see what. That one, no, sir, that one yah look big. That one yah cyaan cross. No, this cyaan cross. And the first we see it like this. Yeah, man, the first we see it that way. This one cyaan cross. Guys, this one, 'cause listen now, even the rock cover. This one. Guys, this one can't cross. There's no rock to jump on. There's no rock to jump on. Yuh realize? On stove. Stove. Eh? No, man, this can't jump. We have to go back. See dem? So right deh so weh yuh see, weh di stone deh, weh yuh coulda jump and dat cover. This one cover. See di pool deh now? Yeah. See di pool now? Yeah. See? Yeah, jump. This one we definitely can't cross this. Di first we coming up here, and we can't cross it. 'Cause di rocks dem is covered. Usually we woulda jump over. Which is, where is it? Right here. Yeah, right here. There's a lot of rain falling up in the hills. Every day for this week, it's pure rain. Pure, pure rain. Every day for this week. Yeah, yeah. This one definitely we cannot cross it. Can't cross this one. Definitely for sure. Yo, we never seen a river like this before. Never. So we have to go all the way back and then go up the hill. We have to go drive round. Drive round and go up at the top. Yeah. Nana see we a while ago, yuh know. Yeah, she see we. Yeah, food in there, so watch your man up. Yeah. Not even the dog can't cross it. Of course. Alright guys, we cannot cross this one today, but we're gonna drive all the way around up to the top part, like you're going towards Maryland. To walk down, we'll bring the tiles in the last time. man dem injured already. That's how the pool used to stay. Yeah. We definitely cannot cross this one. Definitely for sure. So we have to go all the way around. Come back down the hill. Nobody can cross it. But who? And the fishermen and dem alone can cross it. The taxi man can't cross it. Dream Team man can't cross it. Boom definitely can't cross it. Putty Grand him can't cross it. Me, mi can't cross it. Not even the dog can cross it. Not even the fish weh swim can't cross it. Walk like it's a hoodoo foot mi have. Eh? Mi can't walk like stoop like it's a hoodoo foot mi have. 'Cause mi can't even make the foot twist up. Yeah, pain that. Man play. Most of the time, the goal a run out one time. Yes, sir. All the time yuh a drop, yuh never get that injury deh. Never get that injury deh. But a run, a run and drop still. Guys, that's what. Yuh know seh I nuh really drop mi drop, yuh know. A slide, mi a go fi slide tackle him, yuh know, just him nuh reach the ball, yuh know. Yeah, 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 yeah. Oh, go on. Yeah, man, a slide tackle, mi a try slide tackle him fi him nuh reach the ball, yuh know, but as yuh seh, mi reach late. Yeah. Late. Your mind tell yuh seh yuh coulda reach it. Yeah, yeah. I'm telling yuh, the mind will say one thing, but the body will do opposite. Talking, look at me, I tell yuh seh, "Don't run out, don't run out." Mi already did tell him, "Don't run out." Yeah. But you still go. Case a fence, man. Although pickney still have. Yeah, yeah. Although pickney still have fi fence. Who can make it? So guys, so reach at the top. At the top, Boom seh him can't make it down the hill. He's injured. Boy, mi a tell yuh lie, yuh know, my boy, dem feel like dem a come run, come run, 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 come run, run. Boy, dem a get sick, I tell man, seh sick inna dem old man, yeah. Can't get sick, sir, when mi a play, mi seh, man. That one, man. Rain. Yeah, man, dem see how dem see how dem fat, man, just dash, yuh know. See how dem fat, man, dash, yuh know. Lucky. Yuh know seh mi left mi shoes up deh. Okay. Left mi Adidas up deh, yuh know. Eh. All right, calm. Look at Boom. Boom haffi a tek him time. Aye. Watch yuh walk. Aye. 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 Boom haffi a tek him time. Yes, sir. Him haffi a tek him likkle time. So you can hear the river from here. Literally hear the river. Boom cannot keep up with us, yuh know, because him haffi go behind. Guys, I told them not to come and join me on the football, but they don't want to listen. Yuh know, their mind tell dem seh, yes, they can do it, but they cannot do it. And like, it's one thing when your mind seh, yes, I can do it, but the body, as I said, no, ah, bless. But the body is gonna say, no, I cannot do that. Yuh know, but I'm not listening to the body, listen to the mind. And the mind with the ego always trick yuh all the time. Hey, Paco. Yeah, come on, little boy. Come here. Come here, son. It's alright, you. It's alright, you. Set yuh bad dog pon mi. Alright, man. Here. Yuh come and set yuh bad dog pon mi, Tara. Alright. Oh, yuh set yuh bad dog pon mi. No, no, no. Tasco Toco. Move, move, move. Yuh nah seh nothing. Yuh stand up a laugh and yuh nah seh nothing. Mi a seh, why yuh nah seh nothing? Eh, yuh nah seh nothing. Evening. Kino eat it laugh. Yeah. Kino gonna eat the rest of them because jackfruit. Dem overripe. And the one, the biggest one for three. We get jackfruit. Yeah, man. Only go then. Some ripe one. Next time when we come, we can go back to them. 30 grams, yeah. Right, it's soft. Soft, yuh know. Well, it good, no? Yeah, man, it's well sweet, man. Soft, soft, soft. Good evening. Evening, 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 evening. Evening. Nana, how yuh doing? Nana, spot we. Yuh know, seh mi a sleep and she come call mi and seh she see yuh. Yeah, 'cause the boy, first we come see the river like this, we couldn't even cross it. It is heavier than that. Heavier than that. Yeah. Watch out, watch out. 30 gram, man. 30 gram, yuh drop it. Watch out, watch out. Hey, dog, man. Hey, dog. Yo, brother. Yo. Yo. Glad, glad to see you, man. Glad to see you. No, sir. Kino pass a long time round this, so. No more, no, sir. I wanna find space for all of these animals. Then we a go get more puppy again. Next time when rain time. Eh? Yuh know seh anytime when more what? She ever have puppy inna rain itself. Who are them? No, none of them. Four we have. None, mi nuh want. Mi really, really a do it. I was planning to find space to put them in the house. Father seh him a build one, like, down deh so, yuh know seh down deh so dem go. Oh. When the sun go down, we just end up put dem down deh. Shy, shy, yo. How yuh shy out the other day, eh? How yuh shy the other day, Toko? Eh? Hey, Toko. Toko. Some Irish girl dem a shy. Tara go. Some Irish girl dem. Tara go. She like kitchen. Oh yeah, yuh know seh, what day mi go a town and Real did tell mi seh, yo, pick him up again. 'Cause it's been a long time mi nuh go downtown, so, oh, from the in Cameroon. So him seh, mi fi give him a shout out, Real Youth in town, thank you so much. And may God bless you and make your years be prosperous. Real Youth. From down at the market side? Yeah. Arcade, arcade or market, what do you call it? Arcade. Arcade, yeah. Been getting bare rain up here though. Yeah. But mostly in the evenings. Okay. 'Cause mi a wash some clothes, mi haffi end up take up the clothes dem. From the evening come, yuh haffi just pick up and done. Alright, so I beg yuh put up these two paint. two white paint for the ceiling. You know, so one time we come. And please kids, you know, sit down pon dem and squeeze up. Right, Oko? Arm to your forehead, I will cut you. Nana? Nana? Two of dem up here a war. A fighting a fight. Toko go and shot bite. My mother call Toko for the phone. So Toko grab the phone from Nana and nearly tear up Nana. The two of dem in that fight, so Jarvis slap dem and lick dem and so stop war. I know that. Yeah, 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 war stop tell her. And that's why she drag out your head. I know that. Nana sound a so, man. Yeah, Nana sound a so. So how you lick her? I don't hear her. Toko first, man. So Toko know a she first. You a she first. So Toko nah say anything. And Toko love to jump forward. Toko, a you first, huh? Yeah, man. She said one first, man. What you say, yeah? Talk now, you first. Toko. A who first? Tell the truth. No, don't tell lie. 'Cause remember you're a Christian. Look up the face. Toko. She lick me, then mi lick her back. Yeah. Excuse me. A that Toko do. You're not supposed to lick your big sister. 'Cause Toko love war, you know. Right. Toko don't go and make a call for dem when dem not here. Oh, so you a seh Toko so? Eh? But none of dem nah go hear, 'cause Toko alone can call fi go fi dem. She thump me inna my belly. Eh? Or she bring a stick fi dem. Alright, no, we have to go change that because remember Toko a the younger one. But Kimberly nuh hear. So you have to have a big sister come like a Toko a bigger sister. Wait no, man. You see, if Kimberly don't be road, I'ma call Toko fi go fi her, and Nana go fi her, and she nah move. Send Toko. Toko go there with a stick. So she have to reach down quick and fast. Oh, Toko, you a the beater. Toko. Toko, I'm talking, you a the beater. Oh, you know, some have some work, but Saturday fi do. I went 2 weeks ago, but last Saturday, but they end up preach a Papine in my full white. Nice square. Yeah, and I have, like, this Saturday I come, I have white and blue. But three garments I have. But three works I have. Put down Tara, man. Come down. Put down Tara, man. Come down, Tara, you a big girl, 'cause you never in a hand. Anytime you come here, you always want to go in a hand. As I say, the garments is white and the top will be blue. 'Cause my ear fi cover. Oh. So you go in the square? Yeah. By yourself? Yeah. And just a pastor, preach? Alright, you know, so my pastor, him did come last week when we did do it, my pastor did stop that and stop. Stop it. If you hear, more you listen to me. Make she stay and make she stay. Make she stay. Mi a seh, last week Saturday, when mi did fi go, my pastor did end up come and come touch mi and pray. About four of dem did come. And mi a tell yuh seh, King, when mi did fi go preach, it's like there was something in my left hand. Mi coulda put down my, mi coulda even hold up hand itself. This hand is the only hand mi coulda hold up fi just walk round the park. And mi fi do it about three times in Papine Square and tell dem that the Lord is coming. And mi have to give dem the word that him also tell mi fi give dem. Oh. So you inna the square by, well, mi like your faith and the confidence. Yeah. Alright. You know now is the time for all of the prophets to do their work. And this is it. If you don't do your work, this is what is it. You're not gonna get what you fi get. And you have to do the work of God. And when him call it, even if you say you're not gonna do it, him a go push you, him a go have somebody to push you when you fi do the work. And I actually had a vision that I had three work to do. And I go to church and then dem tell me. So you know it's true. But you know, I was like in the park itself and I did a walk around and there was two angel with my two hands and I could, my literally did have to walk around the park itself. And it's going to happen this Saturday. So you know, when people go there, they about 9 o'clock and him say even if it rains, I have to go to tell the people dem I don't want them. So you need a mic with a speaker then. Alright, you know seh no, fi true, you know, my voice is high. And when mi a preach the Lord, no, mi a tell you, because the people dem have to stand up and a listen. Even in the market, mi have to end up go. But you know seh mi is a soldier, I'm a strong. If mi never did strong, mi woulda do it, 'cause nuff young girl woulda do it. Dem a seh, this a work ya too bigger than me. And mi can't say that because it's the Almighty, so mi have to just work fi him. Yeah, yeah, yeah. Yeah, fi real. Put in the work. Let me tell you, I like your faith and the confidence weh you have to do that. You know, for you to just start to do all of that. Alright, yuh know, di day when mi go, mi never did have on no slippers. Oh. And then dem seh, "Hey, a first mi ever see yuh." And mi haffi literally tell dem seh, when mi finish, 'cause dem just seh, "Oh, yuh alone have on slippers?" Mi seh, "Because I am special." And mi normally walk barefoot, so mi walk with the earth itself. I am more indoor in the earth. Stay grounded. Stay grounded. But mi nah tell yuh, like, yuh know, mi seh it to mi pastor and viewers, I'm saying it to you. That day when I went out, it was like a angel deh back a mi. Mi a tell yuh, literally, mi couldn't move the hand, and first mi ever feel like I, yuh know, mi get into spirit when mi at church. But this was the first time I ever feel like there was something heavy and mi couldn't move my, literally mi couldn't move my, mi a try put up my hand, so, yuh know, mi can't put up my hand. When mi even walk around and mi a preach, it's like the Holy Spirit was moving me just to tell the people dem, yuh know, mi a move, mi seh mi deh right a one location, mi a tell yuh seh mi a move. Mi just a move, I go so mi a seh, "No, sir, man." Especially my hand, mi couldn't move my hand. Literally, mi a try put up the hand, mi coulda move the hand, yeah. But yuh see this, mi couldn't move it. Couldn't move it. So what yuh think caused that? Alright. Yuh see, when mi pastor did a pray the day, the whole of dem was like here, like praying for me and seh, "Okay, yuh gonna do it. I know yuh can do it. I have faith in you to do it." So the day when mi did a pray, when him did a pray and him put him olive oil, him put him olive oil pon the hand, mi a tell yuh, it's like there was an angel moving me towards the people itself. Yeah. To tell dem what is happening. 'Cause even Jamaica itself, mi can talk, things are getting there. And him seh to tell the people dem about farming, 'cause he's been talking about farming for a long time. And it's in the air, and gas price is gonna get raised. Some of we can't go buy no gas none at all. And food is going to get raised. And the only thing him seh, to plant. These are the days of planting. These are the days of famine. And him want fi warn the people dem about famine, the days of famine. And if yuh don't plant, and the days of famine coming, yuh know seh people a go thief. And one thing, a man nuh want fi see him banana 9 months a grow up, and yuh go chop it off. Somebody head a go get chop inna dem time deh. So him warning the people dem to farm. These are the right time to farm. And it's been all over, all over the medias. It's been there. So this is the time for people to open up. Dem seh, who hear, let dem hear. Who have ears to hear, let dem hear. Yeah, let dem hear. True, the time fi farm. Yeah. I really have to have farm fi true, guys. Nah lie. Really, really do. I like the faith. But I have two donation, yuh know, towards everything here. So mi seh we nah do no work this week, next week, because Baja have his work to attend to, so we nuh get no chance to come this week. So that's why we couldn't make it for this week. And I was guessing it's because of rain too. 'Cause the rain everywhere. Yeah. And not even the rain still, I think it do other work. Yeah. So and it's busy. Yuh know, somebody did a hear that talk about it. Somebody did a watch something deh with somebody that talk about one shot did come to our house. I was watching it. Yeah, yeah. And God seh fi tell her, seh, "Don't worry, because when God is in everything, He will always cover over you." Yeah. Things might happen, but God always cover. 'Cause I was watching it and seh, "Oh, the bullet deh," and exactly how the bullet hit, God was in it and God was covering her. 'Cause we coulda hear that one of the dream team pass out and God didn't make that happen. Yeah, yeah. So yuh know seh God is in it and God nah go make nothing but the dream team itself. Yeah, yeah. And the good that you guys are doing, God cover each and every one of your members in Strength Throne itself. Yeah, it's true. It's true. Alright, so mi have two donation. Come here, Cranberry. Come up here, sir. I hear radio can't lock off. Come up here, sir. 'Cause just your mouth alone mi a hear. Mi miss mi sister. The whole time, I know mi nuh hear Jackson a talk, yuh know, yuh alone mi hear a talk. Eh? No, some dem a ask mi about the, weh name, cucumber dem. The cucumber dem? Come show dem the two one dem come up. Cucumber. No, yuh know seh dem a come up, Jaja, yam dem off. Him nah hear fi one. Tell her again. Weh tell her, weh seh to her? That's why fi plant. Help plant that we. Weh tell her seh? It's not yam, I eat. Yeah, so it's no yam. Eat. I think never born a country. Mi born a country, mi girl. Yeah. Yuh nuh born a country. Kingston, okay, Kingston yuh born. Like yuh get the country talking. Yuh get the country talking. Not true, yuh know. She get the country talking. Yuh a country one. Eh? A country yuh come from, yes, mama. Remember mi granny? Remember your granny? Same one weh yuh bring is mi granny. Who mi bring? So long mi nuh see mi granny. Who mi bring? Mi grandma weh yuh bring. His mother. No, mi nuh call her mommy. A fi mother, a fi mi granny. Put her down. Yuh know what? I don't like Tara style, 'cause whenever mi nuh deh, when yuh never deh deh, she run up and down. And she only do it when mi come, come, Kenisha. Anytime yuh come, she do it. Yeah. And when dem gone now, yuh know, jump off her. Yeah. Alright then, so. So it's been a while. It's been a while. I'm saying no work ain't gonna done till the following week because we have Baja busy at his work. You know, and so it's been a lot of rain in Jamaica. I don't know what's going on, but something a go on. Rain every day. The longest while is mi see so much rain in Jamaica. Every day. Dem always seh climate change. So something is going on with that, we don't really know. Every single day, rain, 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 rain. So I have two donation here, you know, towards the situation. So I have one fi towards the makeup as well, towards the bunk bed, you know, and when I hear bunk bed, she smile, you know. So we get something as well towards the bunk bed and towards other supplies. So we have the one towards the bunk bed is from, hey! Yuh wanna know the person name? The person name Nana. Nana! Nana, yuh name big, man. Nana, the person who send the donation from Maryland towards a bunk bed, dem name is Nana too. Imagine that. So Nana to Nana. Right? So Kenny, yuh know seh I always hear her name, Nana. Oh, this is a new one. It's a new Nana. New Nana. More than Nana over the world. Yeah, it's a new Nana. So this is 13,000 here towards a bunk bed from Nana from Maryland. Nana from Maryland. Maryland, thank you so much, and may God bless you and make your fruit basket never empty. Thank you so much, Nana from Maryland. Thank you so much, and make your basket never empty. All right. Thank you, Nana, so much, and may God bless you. You have a wonderful day. So Nana, thank Nana. Talk up. Thank you, Nana, and may God bless you. Do have a wonderful day. Yeah. Because mi definitely need to go and source the bunk bed, you know, because mi know it's gonna be something weh we have to fix up. So the best thing we're gonna do, we're gonna try to get that one from early out. For when time everything done, we don't rush and do everything one time, because the bunk bed is gonna need fixing up, for sure. So we give thanks to Nana to help out towards the bunk bed, 'cause Nana seh she really, really want a bunk bed. I want yuh bunk up again. And Tara. Okay. Tara go pon two side. So three a go pon the bunk bed. Remember, it's two space, you know. No, two a dem a go inna the same part of the bed and mi a go pon the, up a top. So two a go pon the same. And I leave Cranberry alone pon the big bed? Yeah. No, man, somebody fi go join Cranberry pon the big bed. No. Yeah, so dem two deh fi go pon it. Somebody fi go join Cranberry. Who fi join Cranberry? No. Somebody haffi go join Cranberry pon the big, Cranberry, who yuh want join pon the big bed? She know now. None yuh want join yuh? Ever love Irie. Eh? She ever love Irie more than me. She a Irie sleep. Oh, so she Irie friend. Irie friend. Yeah. Oh, so she a Irie sleep. Irie seh she get tall because she a eat healthy. All the day when I bring we a Burger King, Irie seh she want more. Yeah. Yuh know, so mi see Irie pon a video weh she record pon mi grandma phone, clean up yard. And mi want a cornflakes. Yuh know? Yeah, the video, and mi a seh, "Jesus, hear Irie." Yeah, and I miss you so much also, Kino. And yuh know, so mi look cousin Jeru. Deh a video. It's like she always remember when she up here. Oh, okay. So she always have, even fi video her, and she deh. Yeah. And I make nice. All right then, so we have another donation here. This is from Jas, you know, from Queens, New York. Jas from Queens, New York. And this Jas. Jas. And this is to help out towards the supplies dem that's gonna needed for the house opening. And this is 52,000 from Jas from Queens, New York. So come count this, Jas. Jas from Queens. What is it? Yeah, mi soon talk to yuh. Rain is coming back down. Yeah, see God a hold it up until yuh go home. And dat him do today when we a go up di road. Yeah. Him hold up until we reach back a home. As dem come, it buss. Oh, Kina. We seh today we out a door. Jas. From Queens, New York. Yeah. Thank you so much. And may God bless you. And thank you for helping finish off the project. And make your food basket never empty. Alright, so come camera, thank Jas. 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 Say Jas. Jas. From Queens, New York. From Queens, New York. Thank you so much. And may God bless you. Do have a wonderful day. Come on. Jas from Queens, New York, and may God bless you. Do have a wonderful day. Thank you, Jas from New York. Do have a wonderful day. Okay, alright then. So thank you, Jas, from Queens, New York, you know, to helping out the situation. As I say, we're not far away, you know, so I guess when we come back, we're gonna definitely paint the ceiling, you know, and Barge is gonna finish off the bathroom, and the windows dem gonna go in, and then now we're gonna target the tank, and after the tank go up, now then we're gonna do a house opening, you know, and make dem have a wonderful life from there on, you know. Okay, well, I wanted to give a song before you go. If you're ready or not, my Jesus is coming. But if you're ready or not, he's coming again. And if you're ready or not, my Jesus is coming. But if you're ready or not, he's coming again. Hallelujah. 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 Mi know dat song deh, now. Who sing dat song deh again, you know? The person here who sing dat song deh. And you know what? The song there is a piece of what I should sing when mi a go in the park and say, Still take her up back. Let you stay down. Yeah. Come on, what you saying? I was saying that is a part of the song. And going on the morning train, that was two of the songs that I should sing when mi deh round the park itself. Alright, guys, so guys, alright, so we give thanks to Jas. And we thank you also, Nana, as well, too, you know, for helping out Nana and the family. You know, I don't know who they're gonna bunk up with, but Nana for sure. She's the one that definitely said she want the bunk bed, so Nana fi go choose who she want, right? Alright, so. Who you want over? I had a friend, he's in prison and he's watching. His name is Main Man. Main Man, Main Man. Big up yourself. Yes, 'cause him seh everybody a platform, him deh deh and mi nah big him up. Main Man, big up yourself, he's a good youth. Sometimes people get caught in things, so I don't know dem do it, dem always say dem, you see. So Main Man, one Main Man, big up yourself. The Main Man is in prison? Yeah, him come from Cameron. Oh, okay. One Main Man. Alright then, so Main Man, big up yourself. And you know, so when you touch road, you just stay out next time, you know? Stay far away from those places. 'Cause I know right now you're in there and you don't like dem life deh. You know, prison never built for us. You know, so you know, so the next time you get the opportunity on the road, please stay away from it, you know. Do everything to your best ability where you can stay far from that, because trust me, don't make the devil tempt you again too. If you even change your circle, even better for you, you know. So don't get drawn out again next time. 'Cause trust me, when we here, life is nice outside, you know. You know, so at least you're free. In there, you're not free. You know, so it come like you're gone back to parenting, where you can't even move. When a time fi go a yuh bed, you have to go a yuh bed. You know, when a time fi shower, dem have to send yuh go shower. When a time fi eat, dem have to give yuh fi eat. You know, outside, you do anything you want fi do. You know, freedom is a must, you know, so you know the thing go. Main Man, do the main thing and the right thing. Yeah? That is it. Right, Nana? So mi seh, Main Man, do the right thing next time you come out, yeah? So tell Main Man to stay out of trouble next time, right? Tell him. Main Man shoulda stay out of trouble next time. And when yuh come out, stay in your yard if you're not going nowhere on the road to buy nothing. Alright, yuh hear that, Main Man? Yes. Right, Toko, we a tell Main Man seh him must stay out of trouble too. Come on, Toko. Him nuh really get trouble. But wrong place at wrong time. Toko a laugh. Toko a laugh. Alright, guys, mi seh the rain is coming down, so yuh know we gonna head up, head out, because as a Cranberry seh, Father God a hold up him hand. Yeah. So, hold it up, Almighty. Yuh know, hold it up. I tell yuh fi left. Him seh today Kino out a door. Mi seh mi go have a heart attack. Yuh know Kino? Yeah, I almost have a heart attack. 'Cause we a poop. What happened? Mi nuh know. Like a shot. From round a fall. Jump up on the bed. Okay. Mi seh hello. Our lightning? No, no, Kino. Yuh can't hear. Mi seh hello, come, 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 come. Everybody scatter. So mi seh, and one woman up and something deh shout, scream out. So see somebody a run come from round the side, but most time when yuh hear shot dem, yuh can just lock the door, 'cause lock the door, dem nuh go come up 'cause the dog dem itself. Oh, so a shot fire. And we lock out the light. Yuh know seh last time D was here and some man did a fire shot on him. Mi a tell yuh seh D march fi himself. And mi a fi the back a D, yuh know. D seh, "Hello, this is our ground. We don't run those joke and we nuh normally come here and fire shot. So nuh nuh opportunity fi come round and come fire shot." Mi know I seh D is a big man. Before the man go, the man make sure clap one again. Like him a want D. Yeah, but it's unnecessary still. I don't know what dem a do. Stop it. Yeah. It make no sense. Dem left dem things fi war. Like if him need fi know seh yuh come. Brother George him name. But yuh seh she nuh have slippers? No. So what happen to the slippers dem wanna get? Father seh him a buy dem a slippers that can't fit she. And we wash food one and put up. And we my father one. Look pon the puppy dem. Yuh want see dem? I hear puppy dem. Yeah, wait, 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 wait. Yuh know, Kino. Yeah? When the pint dem grow, which one yuh want? Two or one? When the pint dem grow. See dem, no. Two down a Soviet. So much pint dem want? Dem pint dem nuh ready yet. Yeah, when dem ready. Well, when it ready, mi tell yuh. Eh? I want those stuff. I want to dem. What is this? What happen? I don't know what. What you say? I must have happen. What you say? What you? Yuh know seh when mi did deh in Common, yuh know, my pastor come find mi. A Common? A Common. No, it was alright. As mi seh, normally if mi deh somewhere, him would know exactly which one mi deh. And if mi double, him will find mi. The river still high, we cannot cross it. Still cannot cross it. Oh, yuh know seh mi have mi sister send chicken. Mi bring chicken come fi unu. She, yeah. I think she buy chicken fi unu. Yeah, probably about, yuh know, around 10 pound. Yeah, chicken fi cook. Thank you. Eh? What? Eh? All about Chris people a go. Cause one night, yuh know seh we go out a door. Yuh can tell mi seh out a door, we see somebody a walk, a go up a Chris, yuh know, run go back inna yuh room too. I go pray, so go outside inna night, a that a di thing. Yuh know, go outside. River heavy, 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 heavy. Heavy, heavy. Heavy, all that time yuh hear for yuh. Huh? Then, good. Yuh see red fowl dem here love so, right down here so clean, no? Huh? Father seh him a check some a dem. Yuh know, Kino? Which fowl? So the fowl, the one over there. The common one, though, we select out that so. Yuh know seh dem come back with fella. Yuh seh 30 grand, tired already. Man, I wanna step because some dude about the place. I ready fi deck off. Oh, man, yuh get fit 30 grand. The only thing I get yuh fit. Yeah, I need a fitness, man. See, your body really need it. Too much high grade and grabber. Yeah, yeah. Yuh know, King, if yuh touch a dog, the little puppy, him bite yuh. Oh, yuh know, I try, yuh see, try touch one a dem. Yuh see, try touch one a dem dog. Yuh know, King, yeah. Yuh can tell seh yuh touch the puppy and the puppy nearly bite yuh. 'Cause him deh so him put three puppy inna that pen deh and that bottom one. Oh. One dog pen that? Yeah. I can come and see coffee. Him deh after one. When deh up a shop though. Latavia. Up here, call Latavia. Wow. Oh. Wow. Better take time, I just feel like I got a lot of go up. Yo, wah gwaan? Dem seh, "Harry, we have reached the top." Yeah. Yuh see it, man. Look at the view. Oh, that, I snow that pon the hill, I snow that drop. Eh? The snow that was pon the hill. The snow. The snow. I snow. Jackson seh, guys. Jackson seh the snow that pon the hill. He seh the snow that drop. Yes, man. Yuh see it pon the hill, man. Yes, man. Yes, man. No, boy, that's a fog, but the snow that drop, man. What talk about seh fog? What talk about fog? What talk about fog, man? That's snow, okay. Snow inna Jamaica. I seh that snow, I seh the snow deh, guys. Look, Jackson seh, see the snow deh? Yeah. I hate that. Boom, I talk about fog. Boom. A snow, Jackson seh, man, what yuh a talk about? Can't go on about snow. Yuh man, snow a drop inna Jamaica. Fog, mi know about fog. Jackson seh him see snow. Look on that side, look on that side over there. It's a pure snow. A bare snow. Eh, eh. It's a white smoke snow. It's a white smoke snow. What call fog? White snow. White snow. Yeah. It's a white snow. A drop. Well, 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 well. Oh, Tara. Sometime we share. Nothing, nothing with Tara. 'Cause she a set a bad dog pon mi, yuh know. No, no bye-bye from Okay, now Tara. Dem get hug. And don't take so long to come back again. Yeah, done, done. Right, tell them bye-bye. We a go down. One last go. One last go. Oh. Just tell Carl when yuh come. Because we can fix some jackfruit. Toko. Hey. Aye. A beat, a beat, man. Boss. Last go, Toko. How the library gone? She gone BGH. Oh. The library. Yeah, run dem up now. We put in the corner, yes, sir. And I will chop one of dem. Yes. Alright, guys, so mi bring home dem tired man yah. Yuh know, dem man yah tired. Know dem regret playing football. So the guy seh no more football fi him. The man dem regret playing football. Yeah, dem young bwoy a mash mi up. No, dem know seh, yo, don't listen to what the mind seh. The body is gonna give you a different story. Well, I tell you, you know, the football, the full way up. Young bwoy a mash up, man. Yeah, man, dem fi play out here pon the likkle youth dem, man, Jesus, man. Yuh can't go sit up on 14. Go sit down 14 and talk about the likkle old man dem round seh, we mash dem, dem can't talk so, yuh know. And yuh know that gum inna dem belly. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.